Рӕстӕджы хорзӕх уӕд ӕмӕ уын ног аз ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕт эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Куыд ивгъуыд азы, афтӕ ныр дӕр нӕ куысты сӕйраг хӕсыл нымайӕм хъӕууон хӕдзарадыл дзурын, цы бантыст къухы ӕмӕ цӕмӕ хъӕуы ӕргом аздахын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕнӕ ахуырадӕй ницы бакӕндзынӕ. Наукӕ та у бындурты бындур. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин 2002 ӕртыккӕгӕм аз хуымӕтӕджы не снысан кодта ахуыргӕнӕджы азӕй. Уый фӕдыл бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕн афӕдзы дӕргъы. Мах дӕр ацы равдысты сфӕнд кодтам, хъӕууон хӕдзарадӕн дӕсны специалисттӕ ӕмӕ наукон кусджыты чи цӕттӕ кӕны, уыцы адӕмимӕ сӕмбӕлын. Дзанӕгаты Созыры фӕстӕ ӕз дӕн дыккаг хистӕр ацы ахуыргӕнӕндоны. Хъазӕн ныхасы хуызы дзуры биотехнологон факультеты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Цукиты Барис. Фӕндзай ӕртӕ азы снывонд кодта хъӕууонхӕдзарадон наукӕйӕн. Барис райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Ӕхсӕрысӕры. Фӕстӕдӕр йӕ ахуыр ахӕццӕ кодта Ӕрыдоны интернаты, стӕй та бацыд хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ зоотехникон факультетмӕ. Цӕмӕй бацудайдӕ адӕймаг институтмӕ, уой туххӕй кенӕ гъӕуама службӕ бакодтайдӕ армий, кенӕ ба анз гъӕуама бакустайдӕ. Ӕндӕр бацӕуӕн нӕ адтӕй институтмӕ, экзаментӕ нӕ уагътонцӕ дӕттун. Уотемӕй Ӕхсай дуккаг анзи бацудтӕн зоотехникбӕл ахур кӕнунмӕ нӕхе институтти. Ӕртӕмӕй исахур кодтон фиццаг курси, удта армимӕ ракодтонцӕ. Март анзи ба службӕ кодтон армийи. Службӕ ку фӕдтӕн, уӕд фӕстӕмӕ райдӕдтон ахур кӕнунмӕ. Ӕвдӕймӕ анзи каст фӕдтӕн ма аспирантурӕмӕ бацудтӕн ами. Ма уотемӕй байзадтӕн уже аспирантурӕ фӕдтӕн, кандидати диссертаци Алматай защищать искодтон, ӕз уже аспирантура ку фӕдтӕн, уӕд нӕуӕг требованитӕ адтӕй. Махӕмӕ диссертационный совете ӕрмӕстдӕр адтайдӕ специалисттӕ, ечи микробиологи ӕндӕр бацӕуӕн адтӕй. Студент уӕвгӕйӕ зивӕг ницӕмӕ кодта, архайдта фылдӕр базоныныл. Хӕрзиуӕджы номыл ӕй хуыздӕр фӕсивӕдимӕ арвыстой Санкт-Петербургмӕ. Нӕ группӕ фыццаг бынат бацахста ӕмӕ мах арвыстой Ленинградмӕ. Уӕд фыццаг хатт уыдтӕ? О, фыццаг хатт уыдтӕн. Сбӕрӕг ис 69 аз. Федтам экспонаттӕ. Вот студенттӕм хца дӕр кӕцӕй уыдаид, нӕ? Нӕ, сӕ нӕ уыд, кӕцӕй ӕхца студентмӕ. Ӕмӕ-иу райсомӕй бацыдыстӕм Эрмитажмӕ. Булочкӕтӕ балхӕн ӕмӕ изӕрмӕ уым. 1979 азы Цъуккиты Барис бахъахъхъӕдта биологон наукӕты кандидаты ном. 1997 азы та сси хъӕууон хӕдзарады наукӕты доктор. Уӕрӕсейы наукӕты сгуыхт архайӕгӕн саккаг кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕ Хӕлардзинады орден, Ирыстоны намысы майдан, у 382 наукон уацы автор, рауагъта дыууын ӕртӕ монографийы, исӕм 116 патенты, наукӕйы пайдайӕн ногӕй цы ӕрхъуыды кодта, уыдонӕн. Зындгонд ахуыргонды хъӕппӕрисӕй Хӕххон аграрон университеты бындурыл байгом наукон скъола биотехнологийӕ. Адӕймаг гъӕуама ӕ фӕсте ести ниууадза. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, что мӕ фӕсте ниууадздзӕнӕн ӕртин еу адӕймаги. Кӕцитӕ мӕн ӕсен руководитель адтӕн, уотемӕй диссертацитӕ кодтонцӕ. Уӕдта цуппар адӕймаг ба доктори диссертацитӕ биологические науки. Мӕхецӕн тӕккӕ ардӕр кустатӕй ма фӕсевӕди хӕццӕ ке кустон. Раз надбӕл берӕ студенттӕ ниввардтон. Цъукиты Барис архайы зайӕгойтӕ иу ранӕй ӕндӕрмӕ рахӕссыныл, ома ахуыр цы боны ахастыл не сты, уым сӕ ӕрзайын кӕныныл. Алыхуызон дидинджытӕй дзаг у факультеты алы уӕладзыг дӕр. Йӕ кусӕнуаты йын фенӕн ис лимонтӕ, мандаринтӕ, кактусы ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойты хуызтӕ. Рагӕй дӕр сӕм уӕлдай зӕрдӕ кӕй дары, ууыл дзурӕг сты йӕ хуызистытӕ. Сахалинмӕ ацыдтӕн ме Ӕвӕццӕгӕн, студент нал уыдтӕ, нӕ? Нӕ, ӕмӕ ассистент уыдтӕн. Мӕнӕ ацы кӕрдӕгмӕ дыууӕ хатты фӕтахтӕн Сахалинмӕ, мыггаг ӕмбырд кӕнынмӕ. Абон дӕр Цукиты Барис раздӕрау у цымыдис ног зонындзинӕдтӕм, ууыл ахуыр кӕны йе студентты дӕр. Кусынӕн та факультеты фадӕттӕ ис, лабораторийы аразынц алыхуызон иртӕстытӕ. Цы студенттимӕ дзы фембӕлдыстӕм, уыдон зӕрдӕмӕ цӕуы сӕ архайд, сӕ фидӕны дӕсныйад. Хъусын сӕ. Цы дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ дзы ӕмӕ дзӕбӕх зонддзинӕдтӕ дӕттынц фӕсивӕдӕн, уый мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ нын ахуыр куы фӕуӕм, уӕд нын уыдзӕни, кӕм кусӕм, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Что дарддӕр мӕ фӕнды бацӕуын аспирантурӕмӕ, руководитель дзы кӕм ис, Цукиты Барис, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый группӕмӕ бахауон. Уый тыххӕй мӕ хъусын адӕмӕй дӕр, что бирӕ хорз зонддзинӕдтӕ амоны адӕмӕн. Ацы аз Цукиты Барисӕн у бӕрнон аз. Иуӕй йӕ зӕрдыл дары Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрис ахуыргӕнӕджы азы тыххӕй, иннӕмӕй та йӕхицӕн уыдзӕн йӕ юбилей, ӕххӕст ыл кӕны 80 азы. Уыдонӕй 60 азы бӕрц нӕ фӕллайы хъӕууон хӕдзарадӕн лӕггад кӕнынӕй. Йӕ разамындӕй биотехнологийы нырма бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Йӕ зонындзинӕдтӕ студенттӕн ныр 40 азӕй фылдӕр тауы хъӕууонхӕдзарадон университеты фӕллойы ветеран, Ирыстоны намысы майданы хицау ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг Лянты Марат дӕр. Йӕ разамындӕй наукон-иртасӕн куыст ӕнтыстджынӕй цӕуы инженерон факультеты. Марат студенттӕн амоны транспортон наукӕйы техникӕ ӕмӕ технологиты нырыккон сусӕгдзинӕдтӕ. Студент ма куы уыдтӕн, уӕд райдыдтон кусын фӕскомцӕдисы, стӕй уӕд ахуырадмӕ рахызтӕн, зонадмӕ, ахуырадмӕ, модернмӕ ам кусын фӕсивӕдимӕ. Иу ныхасӕй кусын куы байдыдтон, уӕд фӕсивӕды хъомыладимӕ архайын модернмӕ абоны онг. Куыд загътон, афтӕмӕй райдыдтон ӕхсӕнады куыстӕй, стӕй уӕд рахызтӕн ахуырады куыстмӕ, зонады куыстмӕ. Ахызтӕн къӕпхӕнтӕ кандидат ӕмӕ докторы къӕпхӕнтӕ. Мӕ бон кафедрӕйы сӕргълӕууӕгӕй кусын. Ер 40 азы бакуыстон ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ рауагътам 2000-ӕй фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдоны хсӕн ис абон зындгонд фӕсивӕд, бӕрнон бынӕтты чи кусы, нӕхи бӕсты дӕр, стӕй уӕд Уӕрӕсейы дӕр, Мӕскуыйы дӕр кусынц рауагъдӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы азты мидӕг бирӕ фӕлтӕрддзинад райстам ӕмӕ нӕ къухы цы бантысти, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр ис, фиппаинаг хъуыддӕгтӕ дӕр куыннӕ и. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, фӕстаг рӕстӕг паддзахад раздӕхтой сӕхи ахуырадмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы аз ӕргом здӕхт рацыдис ахуырадмӕ ӕмӕ мӕ уырны, раздӕр кӕйдӕр загъдау гыццыл фӕкъуыхцыйы ахуыр ӕртӕккӕ, фӕлӕ мӕ уырны, йӕ гаччы кӕй сбаддзӕн ӕмӕ та ногӕй хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр кусын кӕй байдайдзыстӕм, уый мӕ уырны. Кусӕм абон дӕр, кӕйдӕр загъдау, нӕ бон цы у, уый кӕнӕм, Стӕй уӕд хуыздӕркӕнинаг хабӕрттӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ базмӕлдысты ӕртӕккӕ алырдыгӕй паддзахад дӕр, куыстуат дӕр. Ӕмӕ, куы зӕгъын, уырны мӕ, фӕхуыздӕр уыдзӕн, фӕхуыздӕр уыдзысты уавӕртӕ ӕмӕ ноджыдӕр бӕлвырддӕр цӕттӕ кӕнын кӕй байдайдзыстӕм. Хер йӕ рӕстӕджы рахызтыстӕм ӕртӕ къӕпхӕнмӕ ахуырады. Раздӕр уагътам инженертӕ, специалисттӕ. Ныр уадзӕм бакалавртӕ, магистртӕ, стӕй уӕд ӕртыккаг къӕпхӕнтӕ аспирантурӕ. Ӕмӕ бирӕ ахуырады чи кусы, уыдонӕй бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис уый. Уый тыххӕй мӕ специалистӕн йӕ ном дӕр йе уӕлӕ уыди, инженер инженер уыдис. Ӕмӕ ӕртӕккӕ куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй фӕстӕмӕ рахизинаг стӕм паддзахады дӕр, мах дӕр университет инженертӕ цӕттӕ кӕнынмӕ, специалисттӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Уый мӕнмӕ дӕр раст кӕсы, стӕй уӕд чи кусы, чи архайы ацы ахаст уыдонмӕ дӕр раст кӕсы афтӕ. Уый тыххӕй мӕ бӕлвырддӕр ахуыр у, стӕй уӕд йе бакалавр у ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дарддӕр ахуырмӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр куы нӕ сахуыр кӕна, уӕд уайы куыддӕр ӕрдӕгахуыр цыма у, афтӕ уайы. Махмӕ уый раст нӕ касти, стӕй нӕ кӕсы. Раздӕр-иу студентӕн фӕсахуыр куысты бынат дӕр паддзахад радта, абон дӕр ма уыцы рӕстӕджыты хистӕр фӕлтӕр зӕрдиагӕй ӕрхъуыды кӕнынц. Ныр уыцы фӕтк бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ бӕстӕйы нал ӕххӕст кӕнынц. Йӕ раздӕр рӕстӕг-иу чи фӕци ахуыр университет, уый зыдта йӕ сомбоны кусӕн бынат. Уый тыххӕй мӕ бӕрӕг уыди, бӕлвырд уыди, фыст уыди. Мӕ иу лӕг йӕ диплом райста ӕмӕ иу ацыдис кусынмӕ йӕ дӕсныйады фӕдыл. Ӕртӕккӕ ацы фӕстаг азты уый афтӕ нал кусӕм. Ахуыр чи фӕвӕййы, уый йӕхицӕн куыст агуры, ӕмӕ нӕм ёй дӕр раст нӕ кӕсы. Уый тыххӕй ӕмӕ лӕг бӕлвырд сахуыр кодта, цыдӕртӕ базыдта ӕмӕ дарддӕр дарддӕр йӕ дӕсныйадыл куы нӕ куса, уӕд йӕ сомбон куыд рауайдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырады сгуыхт кусӕг Хӕххон аграрон университеты кадджын ахуыргӕнӕг ацы аз бӕрӕг кӕндзӕн йӕ 70 азы юбилей. Уыдонӕн сӕ фылдӕр снывонд кодта ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн. У бирӕ наукӕты иртӕстыты, уацты ӕмӕ монографиты автор. Дыууын авд азы уыд автомобилон факультеты декан, зӕгъӕн ис, йӕ равзӕрдӕй ӕрӕджыйы онг, цалынмӕ цалдӕр факультетӕй иу инженерон факультет нӕ сарӕзтой, уӕдмӕ. Абон та у кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕрвылбон зӕрдӕрайгӕй ӕрбацӕуы йӕ кусӕн бынатмӕ. Ӕнӕвгъауӕй студенттӕн дӕтты йӕ зонындзинӕдтӕ. Уыдон дӕр цымыдисӕй фӕхъусынц сӕ ахуыргӕнӕджы лекцитӕм. Архайынц, цӕмӕй сӕ фидӕны банымайой хъӕууон хӕдзарады хуыздӕр специалисттыл. Йе ргъдау ӕмӕ уӕздандзинад кӕрӕдзийыл куыд баст сты, афтӕ ахуырады ӕнтыстдзинад дӕр баст сты. Ӕмӕ цас фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр сахуыр кӕнӕм нӕ фӕсивӕд, уыйбӕрц ӕнтыстджындӕр уыдзысты. Цард цы ногдзинӕдтӕ домы, уыдон хауынц ахуырады къабазмӕ дӕр. Фидӕны ветеринартӕ, агрономтӕ, технологтӕ, механизатортӕ ӕмӕ аграрон къабазы ӕндӕр специалистты куыд цӕттӕ кӕнынц, цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты студентты къухы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хӕххон аграрон паддзахадон университеты ахуырдзау Туаты Алан сси ӕппӕтуӕрӕсеон премийы афӕдзы хуыздӕр студенты уӕлахиздзау. Ахуыр кӕны фыццӕгӕм курсы магистратурӕйы инженерон факультеты. Хорз ын ӕнтысы, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай разӕнгардӕй архайы ӕхсӕнадон куысты дӕр. Уый университеты ахуырдзауты советы сӕрдар. Преми дӕр райста куыд ӕхсӕнадон архайӕг. Бацыдтӕн фыццаг фӕлварӕнмӕ. Ацыдтӕн ӕй стӕй дыккаг, ӕртыккаг. Мама мын ахӕм зындзинад дӕр разынди, кӕд мӕ презентаци нӕ байгом и. Мӕ мӕхи ныхӕстӕй зыдтон, ома сытӕ мын бантысти, сытӕ сарӕзтон. Мӕ куыддӕр афтӕ мӕхи ныхӕстӕй импровизацийыл афтӕ куыддӕр разырдтон. Ма мын сӕвӕрдтой дзӕбӕх балтӕ. Фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕны Аланы бахъуыд бацӕттӕ кӕнын ӕхсӕнадон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй видеоӕрмӕг. Дарддӕр уыдысты конкурсные испытанитӕ. Фыццаг уыди испытание на интеллект. Проверка нӕ кодтой заданитӕй. Уыдон дӕр дзӕбӕх асыдтӕн, дзӕбӕх баллтӕ мын радтой. Дарддӕр уыди тест на знание народов России. Уыдон дӕр радтам. Стӕй та уыди фӕстаг этап, хуыйны интеллектуальная борьба. Уым уыдысты дебаты. Мӕ мемӕ бахауди иу чызг Мӕскуыйӕ, РАНХиГС-ы чи ахуыр кӕны, ахӕм. Мӕнӕн нӕ баллтӕ адих кодтой, тыххӕй мӕ нӕ дыууӕ дӕр разырдтам, цы фӕндыди йӕ, уый дзӕбӕх. Туаты Аланы хъӕппӕрисӕй фӕсивӕдон советы архайджытӕ иумӕ дыууӕ сӕрмагонд мадзалы нӕ барӕсугъд кодтой. Зӕгъӕм, исӕм проект «Уӕлахиз». Йӕ фӕлгӕты алы аз колледжы ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады студенттӕн Хъобаны саразынц алыхуызон ерыстӕ. Фӕсивӕд сӕхи февзарынц бӕндӕн ивазынӕй, пинбол, ӕхсӕнхӕцӕнгарз куыд халгӕ ӕмӕ ӕмбырдгӕнгӕ у, уымӕй, стӕй ӕдас ӕхстытӕ кӕнынӕй, ахуырты. Ивгъуыд аз та Малан сарӕхст грант райсынмӕ дӕр. Уыцы 600 000 сомӕй университеты сарӕзта туристон клуб. Ныридӕгӕн уал дыууӕ хатты уыдысты хӕххон балцыты сӕрмагонд нысанимӕ. Ацыдыстӕм Дыгургоммӕ ӕмӕ Абисалты мӕсыгы самадтам уасинтӕ. Цыппар этажы уыди, мӕ цыппар этажмӕ дӕр сарӕзтам уасинтӕ, цӕмӕй туристтӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн сӕ бон уа схизын. Дарддӕр туристический клубы сы сарӕзтам, а уый уыди экологический тропа. Ауагътам асинтӕ, ауагътам дорожкӕтӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа схизын хохмӕ, водопадмӕ. Ӕмӕ сӕ бон уа фенын сыиз Дыгургомы рӕсугъдӕй. Уыдон иуылдӕр арӕзтам нӕхи номӕй мӕ нӕ хсайӕ. Стӕй ма Аланмӕ йе мцӕдисонтӕ бауынаффӕ кодтой ӕхсӕнадон иугӕндты хсӕн спортивон ерыстӕ саразын. Куыд Совет обучающихся махмӕ, куыд волонтеры Победы, волонтеры медики, ресурсный центртӕ, уыдонимӕ баиу кодтам ӕмӕ уыдонӕн сарӕзтам спортивон мероприятитӕ футбол, волейбол, баскетбол, ахӕмтӕ. Аланы куы бафарстам, цы йӕ разӕнгард кӕны ӕхсӕнадон куыстмӕ, зӕгъгӕ, уымӕй, уӕд нын ахӕм дзуапп радта. Фыццагдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, ӕвӕццӕгӕн, конкурсты мбулын. Куыддӕр зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй, ома цыдӕр дын бантысти. Стӕй та адӕммӕ куы кӕсыс, ӕмӕ адӕм дын куы дзурынц, ома ды сӕ фӕдыл ома кӕныс, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Дӕхи кӕмдӕр равдисай. Афтӕ ма адӕмӕн дӕ хорздзинӕдтӕ дӕр дӕ хорздзинӕдтӕ адӕм куыд фехъусой, уый дӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Нӕ чысыл Ирыстонӕн уый стыр хорзӕх у. Ӕгайтма нӕ фӕсивӕд ахӕм зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ хъӕппӕрисджын кӕстӕртӕ сты. Куыд федтат, афтӕмӕй сӕ бон бирӕ у, уӕлдайдӕр ӕхсӕнадон архайды. Уртаты Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Хъодзаты Ӕхсар йӕ рӕстӕджы стӕлмац кодта Лев Толстойы зондджын ныхӕстӕ, цалдӕр дзы дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзыстӕм. Толстой дзырдта, бирӕ зонын хорз у, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уыдон рӕдийгӕ кӕнынц, зонындзинӕдтӕн сӕ бирӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад у ахсджиаг. Кӕнӕ та нӕ зонынӕй ма тӕрс, тӕрс мӕнг зонындзинӕдтӕй, дунейы хӕрӕмттӕ иууылдӕр уырдыгӕй цӕуынц. Иу хъуыды ма у ахӕм, адӕймаг цас цӕры, уыйбӕрц ахуыр дӕр кӕны. Бирӕ цӕрут ӕмӕ зонындзинӕдты суадонӕй уӕ хуыздӕр хуымтӕ цъӕх ӕвзартӕ суадзӕнт. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.